Nid yw'n llai na chwildroad. Yw adfer o'r iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddulliau chwildro a nini gymaillwyddo. Efallai y dygau'r iaith hunan lywodraeth yn isgil. Wn i ddim. Mae'r iaith yn bwysicach na hunan lywodraeth. Yn fy marn i, pe geid unrhyw fath o hunan lywodraeth i Gymru cyn arddel ac arfer yr iaith Gymraeg yn iaith swyddogol, yn holl weinyddiad yr awdurdodau lleol a gwladol yn y rhanbarthau Cymraeg o'n glad. Ni cheid mon i'n iaith swyddogol o gwbl, a byddai tranc yr iaith yn gynt nag y bydd ei thranci dan Llywodraeth Lloegr.